Na pewno przydarzyła ci się kiedyś sytuacja, że siedzisz sobie przy komputerze i jesz ulubioną potrawę, jak w tym przypadku ja kanapkę z ketchupem, i nagle zdajesz sobie sprawę, że masz cały uwalony ryj. Zaczynasz odruchowo szukać pod ręką czegoś, czym mógłbyś się pozbyć brudu. Jedyne, czym możesz sobie pomóc, to leżący obok ręcznik. Jednak w trakcie wycierania twarzy nagle dociera do ciebie, co robiłeś tym ręcznikiem jeszcze pół godziny temu. Ale tego można uniknąć. Ręcznik gęba żyć. Jedną stroną wycierasz gębę, drugą stroną czyścisz żyć. Już nigdy więcej się nie pomylisz, a wycieranie gęby i życi będzie przyjemne jak nigdy.